Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Ogest 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya neta de proja, inor uore baiththá mikká hotá. Ar de asé hóbor, social mediar beçiya ainle bóle hammamor letthingor zuta loiyóre honó bec kom nái. Kiyá letthingor zuta honódin ezzonor no táke, perfect sira no. Ze findé ítar, ze findé ítar. Social mediar beçiya ainó beggín no, akser issá endilla en hoódde. Iín Rohingya neta ókkol loi proja loiyóre gúi sak gorí soó sai. Comment-or modé zanaiyó. Faille bec gorí like goijjó, share goijjó. Hotá iín, kiccú hotá mone raikkó na, time-or modé hamot aibó. Social mediar beçiyain e letthingor zuta, hammamor zuta, honódin ezzonor no de yián. Rohingyar neta yó endilla. Honódin ek partor no. Beci issá kuffaror partor. Aijjar hotá óilde, so, Borma sorkare Arkanor mazé beci gura decót gorédde gorér, Arkanor mazé beci security re e dase mozbut gorér. Aikká Bormade hospitalot 40 zon foijjonto, dase Aikká Bor hospitalor mazé Mog bagi admission loiye hoódde, mani Mog bagi hospitalot bótti óiye hoódde héndilla. Dase fúni sorkare zon zon sek gorér military. Kiyá Mog bagi, Mog bagire ALP hoódde híbaye, dase Mog bagire fijotti laina gorér, beci fijotti beci dase theler. Kiyá ítara sózon manúic azadir dinor din mari félaiye. Yar bade gelde azadir dinor mazé tarare kissú nuksan goijjé étalla. Tóile ítara kore Bormar military fevarot giyói. Party íba. Military lla ham gorédde héndilla e saidot giyói íba. Ebbe hoó bóle hotá añára ikkule faraiyum bóli hoi, Arkanor uzir udda íbar netare diyé de ehón. Sumiya Raza Linganire. Tóile beci cek gorér. Héndilla Mongdu, Busidong, Rasidong, gór goli goli cek gorédde yíano onora fúinno de óibo cek gorér. Apke cek gorédde óile onora 25 Agost 2017 mazé uggúa cek goijjíl de onora fúinno de óibo. Cek íba beci hótara gorí goijjé. Keéngorí goijjé de? Dho Kainsu Win hoódde Rasidongor MP zibá asé íba loi Doctor Emoinga loiyóre zaiyóre nize baze ainno goi de. Nize baze sorkar dhakiyóre ainno goi de. Aníyore Arkanor mazé, Arkan hoóde yián Bangali ókkole gili félaiye en hoi, ítara nize baze zaiyóre dhaki aní, toi Arkanor mazé hamla yián gorá bailo de. Gorá baiyóre hítarare genocide or case ot bazai diye, loddi aijje faça macor mazé. Naikká zai farer, naikká zai farer. Ikká gilé haçi zargói, ikká gilé haçi zargói. Nelaiye no farer, ar golaiye no farer. E surotor mazé. Tóile abbaró uggúa cek aiccé en hoódde yá fottí gór gór. Onora hoi faro, Rasidongor mazé bappor tinzon haça, Nilambo haça ziyán hoór, yíanor mazé ekkuare ek górottú bappor tinzon haçi fúñza fai diyél de mone nái 2017 mazé. Ar héndilla Rasidongor kemor mazé beca beci maincóre kemottú ratiya dóri loi zai beinna eri diye. Kissúre mora, kissúre adá mora, kissúre guñça mora, en hoi hoiyóre military ye dóri loi zaiyóre, fulice dóri loi zaiyóre, héinna héinna eri diye. Ere fulic no, ere bútore fulic boniyóre Mog bagir manúic ókkol aiccé, Mog ókkol aiccé de. Iín beggún monot asé. Saiyó honó apke héndilla uggúa situation decór bútore ói uçér ni, ehónor bútore, yar bútore. Sek zibá iyer, sek zibá gorér, segor mamela zibá óra, ibá. Ibá honó endilla goi uçér ni, yián gom gorí kiyal gorá foribó beggúnottí. Wokto endilla soledde. Wokto endilla soledde. Hone ibá óiye de tinzone sokka kelai fán. Haçe hone haçer biccác nái. Hare hone haçer, har muúntu hon forer, hare hone haçer, inor honó ki nái, estecon nái. Moge gula salile, Bormaye muúntu fore, Ruáingaye muúntu fore. Bormaye salile Ruáingaye fore, Mogeyó fore. Lekin Ruáingaye sali nofaré. Ruáingaye gula kiyá sali nofaré de hoi faro né? Ruáingaye foóinno sini tuwa salam goré. Azad no deké de. Azad dekíto bóliyoré hítara azadiré kiyal goittó, tóile Mogor edde Bormaré no fuzitó. Azad no deké de hétalla, azad decór mazé foidaiyó no, azad decót ekkána noiyó háñçe, azad decór mosala ki ciz híin noiyó sini. Te hétalla ítara ki goré, kuffaroré, Mogoré, Bormaré sáñt de. Hétalla tará gula sali no faré. Aij foijjonto maramari, ekzonore ekzone maronot de lagai don. Lainot asé de híte, zete niki ikká tikká tabbe gorí gorí bóle hát wagaira asé, híte uitarare zali feler, señsi feler. Koum, guñça koum, añárar gua zeçé giyé eçé, zeçé giyé eçé. Kiccú zagar mazé de tabbe ziyata goré de. Illa Yuruf Amerikar mazé hom fare. Kiyá? Ekzonolla ekzone hásorot goríle mottor, itallai tui hásorot ka goijjós en hoiyóre, yá ekkán keisó. Hásorot goijjós ka? Kiyólla hásorot goríbi? Tui manúic hóraf. En hoiyóre temme gorí raké ítare. Tui manúic hóraf, tui itallá hásorot goijjós. Dakaiyé. Zara lebelor uore soler, eriya mozbutir uore soler. Ene to hono Ruang cóorot dan dati giyé fán. Adá daiyóre átot loile adá meçit fargói, meçit fori giyói, inor honó sinta bábna nái, héndilla dec óiye dé óile inor honó, ítarare honó tuwa noforer. Tétalla guñça decót mazé, Bormaiyé yó sali farer gula, Ruáingaye, ar Moge yó sali farer, Ruáinga sali nofarer. Ruáingattí akser manúic. Beçiyainnín ekkána zodi beçiyainníne sáñt dedde óile beçiyainníne ki goríbo, ítara ki bonduk maitto zai faribó né? Zanné? Loizonné? Beçain ziín asé, iínte akser issá, kissú mazé mazé, kissú tabbe, kissú fulicor tabbe, kissú abbe, ki fálana tabbe, ek ek zonor ek ek dóilla tabbe. Azadir uzu. Din bodin fúnor, Rasidangor manúic murát zai nofarer, en hoódde onorá lof fodde óibo. Rasidangor manúic murát zai nofarer, murár mazé bicí tokolif der, zaite yó lis di za fore, aite yó, ín agottí lota de héndilla. Age, boóut age lota, Mondu elakat, Bosidong elakar mazé murá guli baiccór mazé lis di za fore, forestorore, forestor yó tuka boir, hoóde intu zaibi, 2 tiya di zaibi, 10 tiya di zaibi. Noóile bacór bunda loiyóre neeli zai nofaribi. Age lota héndilla. Gulam ókkolóre héngorí estemal goré dé. Yá ekka hotá bec estemal goré ré héniri. Toi 10 lak, 20 lak guná rilor héঁtte loito de 1000, 2000, 1000, 3000, yá forestor uddá fulic ói giyói 10 lak, 20 lak guná rilor héniri. Toi cis iínoré ehón zibá cek soler, cek ibáre onorá dase keéngorí manage goríba hoódde cis ibá nizor gín nizottú kiyal táa foribó. Ó, se zodi honó górot honó kiyá ciñçi ete beggún lagai der, time to time, time to time lagai der. Onorá uánti hoóggua tabbere dase, dóriyore morsura torsura háile de yían tokka tabbe homi gilgói, yáte abbare gór gór tabbe óiye hísabe. Toi yáte honó koumor dhore, international dase, human right or dhor, koumor dhor, hoto zone hoto dóilla hoór, híinor córomor de dhore tohóno tuáñra ar tabber ham nogorór hísabe, toi basi táikko. Hotókkonor mazé hon mosibot aiyóre dholi loi zagói, híinor honó hísab nái. Basi tái faille bála. Kucíc goijjó basi táibolla buli óre. Honó góror mazé zodi ekkán kissú, héঁtte gullung aitó, en hoitó sek goríbolla óriba, héঁtte gullung hoitó híinore. Dase ratiya aiyóre gór sek goré de, Bangalor zodi oinno oinno decór kissú faile moto, héddur mazé dóri loi zaiyóre, ítarare maille yó ocubida nái, ratiya ítarare marer de yó dekkí añára bout mane gullung hoó de híinore, eriya fulic ó dór de ratiya sek aiyé de uá, gór sek goré de. Toi immigration eri. Ítarare yó mari di zargói andár guittá, case nái honókkan endilla. Toi saiyó héndilla seggorat meggorat mazé zodi honókkan kessú, mosang ha zodi fori giyói, tái giyói de óile, íinor zoriya nuksan óibo. Hoddúr udda nuksan ói en hoódde óile, bañr loiyóre udda dóijje. Añára eçé Cudiyongor mazé, ebbar de asé kiyang suri óiye. Kiyang suri óiye de eçé, kiyangor ti, kiyang suri óiye hoódde híntu kiyangottú cúna candi, mutti tutti suri loi giyói diri. Bañr honnúa loi meçi kuijjé, ba bañr honnúa eri aiccé, bañr íba harot bese, hontarot kinné. Kiyá fergua no, meçir gañt kuriyóre tolottú cínga diyé duwa, toi eçé bañr zettot mazé loiyóre meçi gañt háñçaiyé, meçi báñgi giyói. Bañr íba, betor bañr to báñgi giyói, báñgi yó teri aiccé. Bañr íba loi aiyór gór mazé dóijjai. Étella saiyó, góre duare uán yián endilla mosonka honó cis no táke man, sek gorédde yíanolla buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.